R2 Line. Suuremmat kuin kunakin varen. Rock Cafes. R2 Live. Ja se on tanssilaulu. Aika sen keskinen. Kun te kauttatte yleensä minun siis maailman, että olette räppärit. Kung Fu filmis. Ja te uskatte sitä väga hästi. Kui keegi kusagil ütleb, et kui midagi väga tahta on kõik võimalik, mõjub see banaalse klišeena. Kui seda räägib Iiris ja sinna juurde kuuluvad sihikindlad ja säravad silmad, siis teda ma usun. Iiris on täna saates R2 Live. Ma olen alati esineja olnud. Mõnes mõttes ma tunnen, et mis mind tegelikult artisti karjääri puhul tõmbab ongi lava. Aga no, mulle meeldib näitlemine ka, aga muusikaga on täpselt see, et sa you make your own show. Sa ise tead, mida sa tahad edasi anda, sa ise tead, mida sa tahad tunda laval. Ja sellele ma mõtlen ka, kui ma kirjutan laule. Me rääkisime Iiris heast maitsest, kas see on miski, mis kasvab sulle nii külge, et ei saagi teelt eksida või on võimalik, et leiate ühe või teise enda loo olevat liiga Leila Lame, mis ei sobi lihtsalt Iirise repertuaari. Meil on olnud sellised juhtumid, kui me mõtleme, et kurat, see on vist veits liiga, nagu liiga plast. Või nagu, sest meile meeldib pop, meile meeldib Britney Spears ja meile meeldib Backstreet Boys ja selline asja. Meile meeldivad head mingi hitikad, mingid meloodid, mingi sellist asja, kus see hea maitse nagu lähebki, ongi see, et kas sa tunned ära, kas on aus või see ei ole aus. Või sa nagu tunned ära, et okei, et keegi pani lihtsalt mingi aha, klubikas, praegu läheb mingi tantsubiit peale, siis tuleb teema, mis kõigi läheb peale, mingi armastus, pidutsemine või armastuse kõik muud variandid või siis mingi selline heal the world message, mis on nagu, et ah, the children are dying everywhere, but we gotta save them. Mm. Ja nagu sa mõnes mõttes sa ju tabad ära, kui on nagu midagi on nagu miks see tegelikult nii on või miks niimoodi öelda, et seda on, kui midagi on näiteks klišee, siis sa ju ka tunned ära, see nagu kuidagi muudab seda asja rohkem plastikuks või nagu. Mõnes mõttes ma saan sellisest asjast aru ja ma saan aru sellest nagu seksuaalsest energiast, mis kaasneb popmuusikaga ja see nii, ma tahan noh, seksuaalselt olla eriti vägev inimene ja seda oma laulus nagu näidata, sest inimesed tahavad seda tunda. Ja, aga samas nagu mõnikord sa lihtsalt näed ära, kui generic see on. Või nagu, et mingid mustrid, mida korratakse, sest nad teavad, et ahaa, see läheb inimestel nagu pff, dopamiini käima, eks ju. Inimene läheb pluppi, tunneb nagu süda taksub aha, okei. Okay. Ja nüüd mingi party hard, champagne, rikkus, kõik nagu selline, noh. Jah.